Туризм форумӗсем ирттернӗ, 5 кластер йӗркеленӗ, цифрӑллӑ платформа ҫине куҫнӑ. 2022-мӗш ҫул Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерствишӗн тӗрлӗ пулӑмпа асра юлчӗ. Вӗсене пӗтӗмлетме тата ҫитес ҫулхи тӗллевсене палӑртма Дмитрий Краснов тӳрӗ линие тухрӗ. Вӗҫленсе пыракан ҫулталӑкӑн пӗтӗмлетӗвӗн пахалӑхне пӗр ыйтупа хуравласа хак парас пулсан эпӗ кӑмӑллӑ тенӗ пулӑттӑм, палӑртрӗ Дмитрий Краснов тӳрӗ эфира пуҫланӑ май. Промышленность производствин индексӗ ҫинчен калас пулсан, вӑл 11 уйӑхра 99,3 процентпа танлашнӑ. Предприятисен тупӑшӗ ӳснине куратӑп, малта пыракан пӗрлешӳсен вӑл 80 процент таранах пысӑкланнӑ, пӗлтерчӗ Дмитрий Иванович. 2022 ҫулта республикӑра туризма аталантарас тесе сахал мар ӗҫ тунӑ. Вӗсенчен чи пӗлтерӗшлисем – «Хамӑрӑннисене пӗл», «Туризмлӑ Чӑваш Ен» форумсем. Аслисемпе ҫамрӑксене ҫеҫ мар, ачасене те туризмпа кӑсӑклантарас тӗллевпе 5-9-мӗш классенче вӗренекен хастарсене Чӑваш Ен тӑрӑх тӳлевсӗр ҫул ҫӳреме май туса панӑ. Ҫак хавхалантаракан мелпе 3322 ача усӑ курнӑ. Ҫитес ҫул Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерстви федераци программисене ытларах кӗме тӑрӑшӗ. 2023 ҫулта Раҫҫей патшалӑх туризмпа сервис институчӗ пулӑшнипе Чӑваш патшалӑх культура тата ӳнер институтӗнче туризм тата хӑна ҫурчӗн ӗҫне вӗрентекен уйрӑмсем уҫӗҫ. Ҫавӑн пекех муниципалитетсенче туризм енӗпе тӑрӑшакансен ӑсталӑхне ӳстерессине те пысӑк тимлӗх уйӑрма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анастасия Ковалева.